Ajak dangi niyongtsü tayong salem den, ano külemi yamaji Yisu Khrista temeim salem abener. Tao nunga yangi online nung aser yangi sentepa lirtem kuina ka lir. Külemi longjemer Tsüngrem külema nung aser Tsüngrem sentsüwangshiba nung shilem agia sarasadem mongjang nung sarasadema shilem agi teni ira asüba maneni shisemer. Tao nung yangi asenok alima nung kanga dang wara tulu agi tonga aliba mapang ka, asenok tsübu seta aliba mapang, asenoki yangi shi nung külemi arua makümtetaka tanela nung ka aser Yisu Khrista asenoki maneni pa nüngsanga aser pa nüng tushia pa külemdi asenoki ken tenzüka maodang asenoki ni tamasa yangi laishiba ka yamai azünger. Psalms 46, 1 to 3. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth gives way, though the mountains be moved into the hearts of the sea, though its waters roar and foam, though the mountains tremble at its swelling. Tao nung asenoki Tsüngrem tenüngsanga, Glorious Day ta asüba ken asenok ajaki külemi nenok kechi jaka nung lidi liaka, nenok kechi koba situation nung lidi liaka, asenoki iba ken ya Glorious Day ta asüba ya Tsüngrem tenüngsanga tenti. I was buried beneath my shame. Who could carry that kind of weight? It was my due until I met you. I was breathing but not alive. All my failures I tried to hide. It was my due, oh yeah, till I met you. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness to your glorious day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. Has saved my soul. Now your freedom is all that I knew. The old man knew Jesus when I met you. Oh, what a day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. I needed rescue, my sin was heavy, but chains break at the weight of your glory. I needed shelter, I was an orphan, but you called me a citizen of heaven. When I was broken, you were my healing. Your love is the air that I'm breathing. I have a future, my eyes are open, 'cause when you called my name, shout it, I ran out of that grave, You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. 'Cause I'm no longer slave to fear. I am a child of God. 'Cause I'm no longer slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name, and I've been born again to your family. Your blood flows through my veins. 'Cause I'm no longer slave to fear. I am a child of God. 'Cause I'm no longer slave to fear. I am a child of God. 'Cause I'm no longer slave to fear. I am a child of God. 'Cause I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I am surrounded by the arms of a Father, and I am surrounded by songs of deliverance. We've been liberated from our bondage. We're the sons and the daughters. Let us sing our freedom. 'Cause I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer, 'cause I'm no longer slave to fear. I am a child of God. For last time, I'm no longer. 'Cause I'm no longer slave to fear. I am a child of God. Kü nem iba sabang nung nokdaker, Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü maoka agütsü nung, Tsüngrem tenüngsanga nokdaker aser yangi sentong yanglur indang kanga dang pelaba metetdaktsür. Tanü nunga iba sentep sentong nung shinoksa virtual platform nungi reprangter, nenok ajak dang tamasa, nijikong süzü salem tajungden Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü nunga asenoki mapang tatsüka indoka, Tsüngrem o nungi lemsatepa mapang tatsüka indokner. Yangi asenok den tanü nung jembitsüba o ni bena arua aliba ya, Isaiah 40 tukong 27 nungi 31 tashi nemer bena arua lir. Amanger asenok ajak iba o angadang temoatsü angutsü. Asenok ajak tenüng nung ni iba lai o azünger. Kü lenmang Kibuba nungi meyimbanga lir, kü ochiba kü Tsüngrem nungi oda südaktsür, ta O Jakob, nai kechiba ashir, O Israel, kechiba jembir, nai memetet nü, nai mangashi nü, teti tatem maka Tsüngrem Kibuba, alima tatembangtem tiangnusang, pa mulular aser anisüta malir. Pa shisatsü mebu shijemtsü, telular nem pai ain agütsür, aser shiba tashi mali pai tashi idaktsür. Asangurtem ola aser ania alitsü, aser asangurtema jungjunga laotsü. Saka shirnoki Kibuba dak ata alir, parnok tashi tasen angutsü, mongzütem ama tashikang agi atutsü. Parnok asükümtsü, parnok asemtsü aser anisüta malitsü, parnok jajatsü aser melulatsü. Ibai Tsüngrem o lir. Asenok den tatsüka sarasademer. Temeim aser taochi yangsanga aliba Oba taküm Tsüngrem, nai iba mapang jung nai moatsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Tanü nunga Kibuba Yisu ne o nungi onoki tatsüka rateta angatsü merangdang Oba, na onok den tenang Kibuba ne Tanela Temeshi onok den alua tenang aser iba sentong Kibuba takok ma nung nai den inyang ni ta Oba. Tang nung ishir anünga aliba mapang ajunga Oba, ne nem dang benang agütsü sarasademer Oba, nai kodang mulunger yamaji dang sang. Amen. Israel nunger Babylon nung tebu kar ka ama tangar yimsüsüba kübok timla mali tsübu süta aliba mapang, ainkar Isaiah ajanga Tsüngremi par nübur Israel nunger dang timla aser anisüngzüktsü otem jembiba yangi angur. Israel nungertemji ainer lima nung timla ajak samar kodangang kechi koma ka tia ka nung alitsü, parnok dangi lendong arudang shiba dak jenoktsü. Tsükchir aru nunga parnoki shiba tsütsü tekümzük meshitsü ta rata mata tia aliba ka nung liasü. Joko pei limai tanaben meyipa odang oti ta asünunga, sadok sadoka anisüngzüka melitettsü südi, mesüra pei sasa inyakteta lia aotsü parnok dak tashi malitsü aser joko mapang tajung tanaben meyipa marutsü südi ta nemjem süta aliba mapang ka nung iba ya angur. Tekong 27 nung ashibaji, Israel nungertem kechiba nenoki ni nenok timtem tia nung aliba memetet ama bilemer, aser temulung shiranger, kechiba nenoki ayimtenba mangashir ama nenok yanglusang Tsüngremi odang toktsür ta bilemer. Tsüngremi Israel nunger dang ashiba iba tekong nung angur. Iba lai ajanga ashibaji, Tsüngrem shibai ajak metet, ajak angur, ajak angashir, paji tatem maka Tsüngrem, shibai tajung inyakba nung ania makümer. shibai shisatsü aser meimchiri bushitsü makok. Iba Tsüngremi pa dak amanger nem tashi, tasen aser tangatetba tajung agütsür. Saka shirnoki pei tashidak temulung nema bilemer, itemji ajak tesama ajurutsü. Tsüngrem dak masü saka alima tashi temetet kija nung metaloka alirtem ajak takoksa ajurutsü ta yangi ashir. Tukong 30 nungji asenoki kodang züngdir, yamai shia angutsü, asangurtem ta amshia lir. Alima shitsütsülen nungi bilemra asangur ta asüba ya, tashi tait, ajak inyaktetba mapang, ni sür shiba ta bilemba na mapang ka lir. Saka Tsüngrem oi yamai ashir, itemji tashi lula aotsü. Aser tetezü kecha minyaktetdi akümtsü. Saka shirnoki Kibuba Tsüngrem dak jijia amanger, Tsüngremi mulungba bushir, pa nungi shisatsü bushia alir, parnok asoshibo kecha tetsübutsü mali. Timtem mapang nung asen tensa mapang mokoktettsü ama lia ka ajurudanga parnok tejenokdakji Tsüngrem alitsü. Yamaji kodang Tsüngremi par tashi tasen aser shisatsü asen den lidir, kechi tia ajurudi aruaka item nungji jenbua alitsü aser jenjang tajungba nguteta liyonga aotsü. Tsüngremer tatenba ajanga tia tamajung ajak kokteta anogoshia tejakleni aotsü yangi eagle, mungzü. Koba asenok, aoshi asenoki mungzü ta ajar iba tajishitsü amshiba angur. Iba shiruru ya koba temaneni atur na saka maneni dang atur iba tajishitsü asenok dang sayuba iba lai tukong nung angur. Anungji shirnoki Tsüngrem dak tamang ajak yudir, maneni asema ka manitsü, aser jaja jen jaja ka lulua makümtsü iba lai nung angur. Temeim ajanutem, Israel nunger koda parnok timla samar, mesüra parnok koda Tsüngremi parnok süngdonga yutsü süng ta bilema aliba tensa ka nung parnok aliba ama, tanü asenok putu nunga iba kasaji metemdangtsü koka lir. Meimchir taküm ka iba alima nung liyonga aodang tia tensa balala ajanga aor. Meimchir ka asünung aiben temang shi nung dang masü saka tanela tsütsü tashi lula aser ani bilema kümatoker. Aser iba mapang nungji aiben temulungjang nung tasüngdangba arur na, ya ni koda asütsü, mesüra ni tiarir mali na, or Tsüngrem ya ni süngdonga yutsüba masü südi ta asüba tasüngdangba balala asenok mulungjang nung arur. Aiben ano talisa asenok lanurtem ya ni alima shisatsü pai ka, papi ka to zünger degree balala anguba to koda na. Mesüra bang, ni kenang tashi to, ya tashi dang kümatoka na. Mesüra ni dang ya menyaktetdanga na ta tasüngdangba balala nung bushia asenok temulungjang nung yamaji arur. Tanü asenok tensa kanga dang tetsübutsü terata tensa ka nung tonga arogo asenok ajunga iba alima pandemic koba COVID-19-i tonger lir. Iba ajanga asenok taküm kanga dang tamang ka nung alir ama na asenok tarutsü, asenok indang future, asenok tarutsü ya kechi koma asütsü ta asüba terataba tia ka nung aliba tensa ka nung alir asenok. Asenok taküm ya tejakleni maotsü maka asenoki aiben bilema kanga dang stagnant kümatoker yama bilema aliba tensa ka nung alir. Talisa asenok lanurtem, tang asenok kanga dang tinyak nema mapang, onüba mapang na, aser jangraba mapang ka nung asenok tang generation, asenok iba tia nung nokdaka lir. Tazünger temasang, pei iba sülen ya, iba ya zünger ano kechi next step kechi agitsü ta asüba tebilemba aser tejangraba balala agia, jangraba nga aliba mapang ka. Saka tang asenok kanga dang terata nung lir, iba sülen ya ni koma asütsü ta asüba terata nung lir. Hao, ni ya student ka tang süngdak ka asünung, aiben ni ya iba ya temer, ano next step ya kechi agitsü, aji iba ya agi nunga ni koma asütsü ta asüba aodang aiben temulung nung tezüdanga aser shisa bulua bilemer. Ano mapa, züngtemer mapa bushirtema asenok lanurtem jenti lir. Parnoka tarutsü, kinang future, tarutsü ya kechi koma asütsü ta asüba ajak odang kepanga ayu ama asenok timla maliba, asenok tezüdangba mapang ka nung lir. Lanurtem aika ano pei shisa bulu khuret meshitet, tsürabur atianu mesüra metemer na lemsatet temulungjang nung rizünga yur na frustration nung aliba lanurtem aika dang lir. Asenok odang ken shi agidang bilemer bangli, item ajakji odang kanga dang tzüdangtsü na asenok tzüdangtsü aika dang lir. Saka aiben yamaji bilemdang temulungjang nung odang tejembiba ka arubaji Tsüngremi ajak ngua lir aser Tsüngremi ajak meteta lir aser Tsüngrem kabuba nung asenok tarutsü, tanü tarutsü ajak Tsüngrem ket nung lir ta asüdang odang temulung nung tesünep ka aruba lir. Asenoki pa dak jenoka lirabang, taküm nung kechi tensa tia ajurudir, kümala circumstances ka asenok taküm nung face dir, item ajakji asenoki koktettsü. Aser asenoki Tsüngrem dak, iba ajangaji asenoki Tsüngrem dak complete security na asenok dak alitsü aser asenoki angutsü. Tenüngsang Ken 100 nung Davidi Tsüngremji pa jenokdak aser tensa tia ajak nung Tsüngremi pa kümzüktsü ta ashiba asenoki angur. Asenok taküm nunga mapang aben mopung balala agi asenok onshia anirangtsü, kümkümbo asenok temaleni atutsü, kü asenok lula asenok kanga dang ajema kümba mapanga alitsü. Saka David ama asenokia Tsüngrem dak jenoker aliba taküm kaka asütsü merangtima. Kechiaser shirnoki Tsüngremji pa mulungjang ajak agi agizüka lidir, pa anogoshia tali tajungba aser terenlokba nung alitsü. Temeim atianutem, Tsüngrem dang asenoki maneni tashi meshidi. Na shisabulu khuret kar danga bener lirabang Tsüngrem dang iba shisabulu khuretji bendi. Mesüra bang na lenmang sama tokur na tim na mali na ta bilema lirabang asenoki Tsüngrem dang mepdi. Tsüngrem dang taremzükba meshidi aser taremzük aketba lanur ka asütsü aser Tsüngrem sentong atasaba lanur ka asütsü asenok ajaki merangdi. Tanü na ne teküboktiba jenjang ka nung nokdaka alitsü akok. Na asoshi lenmang ajak shiba nguogo ta bilema aliba mapang ka nung alitsü akok. Saka tanü nai Tsüngrem dak ata na Tsüngrem arema Tsüngrem indang sentong ya Tsüngrem ne sentong ani nai mulungba ka sang ta nai kodang Tsüngrem dak ata lidir, kenü anogo Tsüngremi na nai shiba nung iba tokong nung shia aliba ama mungtsü ama na Tsüngremi ajungketa amshidang nai iba anogo meyipa repranger, Tsüngrem nem nai tenüngsang agütsütsü na, ni Tsüngrem ataba shi, ni aremzüka Tsüngrem sentong yongya ataba shi tanü ni iba jenjang nung lir ni ta Tsüngrem nem nai tenüngsang agütsütsü akok. Anungji, hao, asenok tanü putu tamajung ka nung alir. Saka iba ya teti dangbo yamai alitsü masü, kenü anogobo asenok iba nungi adok adoktsü tesangwa asenok dangi arutsü akok. Anungji Tsüngrem dak rangloker, tejakleni aoba lanur kaka asütsü merangdi. Aser kechi tensa tia ajuruaka Tsüngrem dak jenoker, sarasadema koktetba na sarasadem nung kokteta aoba lanur kaka asütsü, iba o tatsü agi asenok den ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang aser Tsüngremer tatenba aser taoji aser temeim asen lanurtem den teti tenang. Tsüngremi asenok ajak moajang. Amen. Külemi sarasademdi. Yipru ajak madak Kibur, ne tenangzükba nung onok alitsü tashi agüjangma. Nai onok anitsü ta onoki metet. Atangji anogoshia ne den litettsüsa onok aniangma. Yipru timtem ajak ajangteta nai aniangma. Onoki metet, yakta nai iba tamang nungi tesangwai anitsü. O Kibur, iba mapang ya masü tashi, ne den litettsüsa, ozü tamang ne dak yudi. Oba, na külemtettsü maongka asoshi ne tenüng asanger. Tang onok senshia lidi, na onok den teti liangma. Amen.